Hello guys, bertemu lagi dalam video kali ini. Hari ini dah masuk pertengahan bulan Jun lah. Selepas gawai, dah 2 minggu dah gawai, dah tidak ada mood lagi gawai. Jadi kita start kerja macam biasa lah sebagai seorang petani, pekebun sawit. Macam inilah rutin kita. Lepas gawai ini memang kita akan fikir something yang macam barulah, projek-projek baru. Jadi kalau tahun lepas, selepas gawai, previous video saya yang lepas, memang sudah 1 tahun dah sekarang ini. Tahun lepas, selepas gawai pun saya start projek yang sebelah, projek baru saya sana, projek kebun baru saya. Jadi untuk tahun ini selepas gawai juga saya buat extend project lah, sambung balik project yang lepas, yang masih banyak lagi lah yang ada tanah-tanah saya yang belum diusahakan. Jadi untuk tahun ini saya mulakan selepas gawai juga. Ada excavator tengah buat jalan pergi bawah sana. Sebab untuk kali ini saya tidak staking dia lah, tidak staking ataupun tidak teres dia macam biasa. Saya buat jalan dulu, buat jalan turun bawah supaya ada akses untuk saya membuat proyek saya dekat sinilah, dekat extend yang tanah yang saya mau extend tanam balik ini. Saya mau tambah dia balik. Lepas excavator turun buat jalan, lepas tu kita akan buat tracing lah. Sebab dekat bahagian sini pun pokok-pokok dia sudah saya tebang, lambung tahun lepas punya. Jadi hanya tinggal pokok-pokok renek saja lah, pokok-pokok kecil saja. Jadi senang untuk kita bawa pekerja-pekerja kita lah untuk tracing. Faktornya ada satu sajalah faktornya, sebab sekarang ni kos untuk membuat kos untuk staking, untuk teres, membuat teres memang agak-agak mahal lah. Tambah lagi dengan keadaan sekarang ni harga sawit dah kurang dah turun dah. Jadi kita tidak mampu lah buat teres dah. Jadi berikutan dengan keadaan tanah dekat area sini tidak berapa curam lah. Jadi saya ambil inisiatif untuk buat jalan sejak dekat bawah pergi turun bawah. Lepas tu saya akan tracing dia, potong-potong pokok. Lepas tu kita akan bakar, lepas tu tanah balik lah. Seperti ada satu lagi kebun saya yang dekat atas sana, saya pun buat macam tu jugalah. Sebab untuk mengurangkan kos memang macam tu lah orang rumah panjang buat. Jadi kalau ada kebun ataupun kebun kecil lah seperti saya ni yang ada modal, memang dia akan teres lah. Beza kalau teres tu memang kerja agak ringan sikit lah. Kita lepas teres kita terus boleh tanam. Tapi kalau yang macam ni kita mau tebas lagi, kalau orang Iban cakap tasau lagi, mau tunggu dia kering lagi, mau bakar lagi, lepas tu baru boleh tanam. Jadi yang penting dekat sini akses jalan turun bawah lah. Sebab kalau kita sudah tracing, sudah bakar, nanti kita mau tanam, jadi ada akses lah untuk kita angkut pergi bawah sana, angkut sebarang macam benda lah, terutamanya anak-anak benih sawit kita dapat angkut turun sampai ke bawah. Jadi tidak berat lah untuk kita pikul. Kalau main pikul-pikul memang agak leceh juga lah. Jadi yang penting kita buat akses pergi jalan, akses jalan turun bawah saja lah sekarang ni. Buat jalan melalui ni, jalan akses jalan saya ni, turun pergi bawah, dan ini jalan pergi pondok sana lah, kebun saya yang lama sana. Jadi ini jalan pergi turun bawah. Kita tengok curam ke tidak. Tapi jalan kita sekarang ni buat perlu tengok jugalah keadaan jalan. Kalau jalan ini memang cantik ataupun jalan ini memang sesuai, jadi kita tidak perlu buat 2-3 kali lagi jalan nanti.
Tapi yang saya buat ini saya memang pilih, saya sudah kaji betul-betul. Jalan melalui ini memang tidak berapa curam sangat lah. Turun bawah, dari bawah sini mungkin keadaan pun cantik juga lah. Mungkin tidak akan, sebab selalunya kalau jalan baru macam ni, apa yang merisaukan kita adalah tanah runtuh lah. Kalau keadaan ataupun salah pilih jalan, survey jalan ni, memang tanah akan gelongsor lah, runtuh. Jadi apa yang saya dapat nampak dekat sini, okey, kawasan ni sudah cantik sudah. Tidak juga dia terlalu cerun sangat lah, curam sangat, tapi okey lah. Dekat bahagian bawah sini memang ada rata-rata lah sikit. Ini bahagian ni yang saya akan telasing nanti untuk projek tahun ini. Bahagian ni, yang ni akan bersambung dengan hujung kebun saya yang lama dulu tu. Dekat sini bahagian ni pun saya akan continue lah. Lepas bahagian sebelah sini saya akan continue sampai pergi atas sana. Dekat atas sana pun ada itu yang saya tanam. Kamu tengok, boleh nampak dekat video-video saya yang bulan 3, bulan 4 hari tu saya ada tanam dekat atas tu, dekat bahagian atas sana lah saya tanam. Lepas tu yang ini projek baru saya lah. Jadi beginilah guys, kebun kecil lah, terutamanya dekat area-area saya ni. Kita buat step by step lah, pelan-pelan lah, tidak boleh kita buat satu kali, sebab modal untuk membuat sawit ni ataupun membuat kebun sawit ni memang agak besar jugalah. Untuk pengetahuan siapa-siapa rakan-rakan subscriber yang ingin start menanam sawit, ini masa ni lah kita perlu keluarkan sedikit modal. Bukan sedikit lah saya anggarkan, memang ada banyak sikit lah, mungkin dalam beribu jugalah. Terutamanya modal untuk membuat jalan ni lah yang penting sangat. Sebab kalau kita ada jalan, jadi kebun-kebun kita dekat sini nanti kita boleh buat dia macam senang sikit lah. Kita boleh angkut anak-anak sawit turun bawah. Untuk tanam dia nanti perlu kita angkut dia. Tapi kalau ada jalan, akses jalan macam ni, jadi kita hanya bawa dia turun pakai kereta, terus kita boleh tanam terus. Bolehlah. Okey lah, tidak terlalu curam juga lah. Keadaan jalan raya pun tidak berapa ditarah juga bukit ya. Jadi tidak memungkinkan gelongsoran tanah lah. Itu yang penting. Kalau kamu terlalu tarah bukit, tanah akan mudah gelongsor, dan akses kamu ni memang tidak lama pakailah. Memang kalau ada gelongsoran tanah memang susah untuk diperbaiki lah.